Igwedolode one of social media. Yes, na the name wey me I dey call am be that. Igwedolode. Anywhere wey Ivie pass, noise must follow am. Sound must follow am. E no come get say na good sound or na bad sound. But anywhere wey Ivie pass, sound must pass am. Na make me dey call am Igwedolode one of social media. No be the one wey she dey call herself. I go start from Ivie mom. May her soul rest in peace. What a time to die. Ivie mama died at the right time. I respect her so much. I don't know her mom, but I believe say Ivie mom no go fit stand the kind character wey her sister, her daughter dey display for social media wey we dey so. So that make me talk say she died at the right time. No mother go fit stay for sit down begin dey hear different different news of her daughter. Anywhere wey her leg touch, you must hear heartbreaking news from that corner. I gats talk to Ivie for this trending matter wey dey social media, because Ivie still get her own side wey she dey draw for the matter wey dey social media for this very moment wey we dey so, wey concern Monica and Lolo quarrel. You see as Melissa Ayowe dey drag the end of the rope for Lolo. Na so Ivie dey drag the end of the rope for Monica, which make these two particular ladies the real evil wey dey in between two women wey fit be very, very good friends. Ivie enter social media with the news of this boy wey fit dey do Benin show. I know him name, but I no wan mention him name because this video no concern am. Na just be say as I call Ivie Igwedolode one of social media, anywhere wey e pass, any person wey e touch, e go rub the person. E follow the line of this guy. Na there Ivie come out for social media. E come out in a very, very wrong way. A very, very embarrassing and disgraceful way. A way wey woman of three children record herself for video, for audio, send give presenter, describe as one small boy take make love to her to the extent say she say she burst her womb during the process of making love. If Ivie be person wey dem born the day wey shame dey house, that particular event, social media no suppose to remember that name again. Even if they remember the name, e go just be like say, okay, this kind person, this thing happen to her so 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 time. No be she dey exist for social media with worst and worst and worst and worst stories. Dey top that one wey she take come out for social media. If God forbid say that kind thing happen to me, say as a woman, as a mother, something wey me do for corner, I come tell my person, come record am, say, see as person take do am, see as person take do am, as she talk in details for that video, how the guy take knack am, so tey the guy gbola tear her womb throway. Shame no go let me come out of social media again. But I don see am say Ivie na person wey those people wey dey make the parable say, ah, wala lo, e no get shame. That's why this video, I go always dey mention her name, her mother name, may the soul of her mother rest in peace. You see that Ivie mama wey die before Ivie bring her social media character come out. Na very good thing, because I no fit imagine myself say This nonsense, nonsense things wey dey go on for social media, wey Ivie name dey come out, I come imagine say na my own pikin. Now these things dey follow like this. On top of this Ivie matter, another popular name for Benin, e come still get insult, or e come still get stain, all in the name of say the person still associate with Ivie. Still, Ivie no still find way take shook her head, enter house, comot for social media. Inside this one wey we dey so, you no go fit count how many people Ivie never use body take touch for social media. Who Ivie never carry im matter, Ivie go fight for person today, tomorrow, Ivie na enemy of that person. Until this big meat come just land for her hand, wey be say she own Monica matter say Lolo head must follow am. Oh, thank you, darling, for replying. Say Lolo head must follow the quarrel wey Lolo and her former best friend wey dem get. As people dey call Melissa Ayowe name, say she bad for Lolo side, na so dem still need to dey call Ivie Nivie name for Monica side. These two particular ladies, they need to allow some certain situation take care of themselves. If you shook hand for bucket of water, now you go turn am, turn am, turn am, turn am, turn am, turn am. The water wey dey inside go dey roll, e go dey roll. Then you go remove your hand. Go see after you new remove your hand, the water go still dey roll, roll, roll. But after some time, the water go find a level, go calm down. This Lolo and Monica matter wey just dey roll, dey roll, dey roll, dey roll, e no gree stop for social media. E be like this because of Ivie and Melissa Ayowe choose to continue to stir the water of quarrel, to stir the water of trouble, to stir the water of war on social media. Wey make everywhere nyanga, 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 nyanga. Wey make everywhere be say na juju, na ayelala, na Bible verse, na everybody come to dey swear give each other for social media. Dey kill the interest of the people wey go even like to come social media, come do something good. Everybody dey fear. Everybody dey fear. I no be ugly person. I fine finish, eh? I fine finish, but I no wan put my face for place wey be say, as I dey do this video, so say make I show my face. For place wey Benin people, Edo State presenters, I'm sorry, I no say Benin people. Edo State social media presenters, I must say so. I will not generalize say na all, na so all Benin people dey or na so all Edo people dey. No. Social media presenters, Edo State branch, they don use all the bush turn to snake, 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 so they no know where to put leg. Ivie Nivie, this particular message na for you. Ivie Nivie, you need to sit down, reason your life. Ask yourself question. Na this kind thing I come do for life? Na this kind thing mama born me come do for life? Make my name dey reign, dey go for bad. Na im I come really, really do for life. I go still touch the area of your children, Ivie Nivie. That particular part, e reach where you go take sit down, you go carry sense. If maybe dem born you with that sense, the area of your kids, e reach where you by yourself go carry yourself sit down. Look for something, open your head, carry sense, put inside. Ivie Nivie, I'm telling you now, say, at least for midnight, dey wake up, 12 on the dot, dey wake up. Dey pray for your head. Say, "God, abeg, wetin I come do for my life? Show me." Because this one wey you dey so, obviously it is not. Even person wey devil create, devil na just create am. Devil no fit give am this kind punishment, Ivie Nivie, wey you give yourself. Devil wey e go create person, for instance. We know say as devil bad, na so the thing wey the person wey create, na so e go bad. But I still believe say devil no fit create person, eh? Come give that person the kind punishment wey you, Ivie Nivie, carry give yourself. Where your hand and your leg no reach, you don throw your hand go, you don throw your leg go. Like you dey always dey talk say, well, if you no guy, we mu, we awala lo wa o. I wish you know the kind curse wey you dey use your own mouth take dey carry give yourself. In the history of Europe, maybe e dey o, but since na you be the social media person wey everybody know, I never see where woman dey pay child support go dey give man. That one alone, Ivienivie, e reach where you take carry yourself sit down. Ask yourself say na life you dey live so. The bonding wey mother suppose to get with kids, Ivienivie, e no dey there. E no dey there with you and your kids. And I dey wonder when you go dey on social media, dey shout, dey shout, dey shout like snake wey no see egg swallow. I go dey wonder whether you dey get 1 minute to sit down, ask yourself, say these three children wey I just use my wayward lifestyle take give up for their father. Na so mother suppose to behave? Ivienivie get 1001 stain for her body, Ivienivie get 1001 disgrace for her body, this same person go stand for Facebook Live, e go begin dey talk, dey throw for people, dey get wetin e dey tell Lolo, dey get wetin e dey tell Mommy Love Talk Show, dey get wetin e dey tell Esther Talk Show, dey get wetin e dey tell Iyore, dey get wetin e dey tell every person for social media. Person wey be say from her head to her toes, na so, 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 na im full am. But this same person go get time, chook cloth for hot water, press am. E go say e dey go, e wan go help another person press his sore. E wan go help another person treat his sore. When you, Ivienivie, you have not even sat down, look at yourself and take good care of yourself. Ivienivie looks stressed out every fucking video wey she dey do. She always looks stressed out. She always look haggard. Why? Because she's working so, so hard. I can't imagine me, a woman, I go dey work. At the end of the month, government go come get one wey dem dey remove, go dey give my children father, so that he go add am or he go use am take take care of my own children. Wetin me as a woman suppose to dey receive from man? Ivienivie, if every other part no make you sit down reason your life, or maybe other social media presenters wey dey throw you stones, dem dey throw you the wrong, wrong stone. Na make am you dey fit dey come out dey talk say, "Ekwe mu we, awala lo wa o, iwe no ga, uma ga, my sister. Wa ga uga ozuo noro." Oge ne gbe ma noro uga. One moment, please. Maga, my sister. Yani, people wey dey be say dem dey talk to you. I think dem dey talk to you in the wrong ways. Na make you dey feel dey open mouth dey talk say e no dey pepper you, e no get wetin e dey do you. My sister, I am a woman and I am a mother of three, just like you. And I don too look your video to the extent I knack am say, hey, this girl mother, may her soul rest in peace. In fact, your mama for no fit take all these things wey dey social media about you. No, the poor woman for die, dem don come call am say na her daughter behavior for social media na im kill the woman, na im give the woman heart attack. Good that she died long ago, before you became what you are. From what I've seen, I don really look you, Ivy. I don study you. I don try make I know a lot of things about you. The age of your children and your age, e goes to show say you no be girl wey enter Europe come stay for road. You no be girl wey enter Europe come say you wan sell your body take make money. I don study the age of your kids, and I don study you personally. Say, okay, you no be pikin wey papa and mama come carry come Europe with the aim of come prostitute, come go street, go hustle money, come bring, come give us for house. No, Ivie, you no fall for that category. For that simple reason, e reach where you be say you suppose to build yourself, where you suppose to know yourself. Instead of looking for every person wey dey quarrel for social media, you say, "I wan help you hold this end of the rope. I go drag the other person until the other person fall down." You can do better than that. I see one post you make that time say, make dem guess the name of your boyfriend. Ivie, dey shame. Ivie, get a little bit of shame. Last last, na I know you, you go come bring the person come and say, na person wey you dey friend be this. At this age, for this time, when you never even fit go build your relationship with your children, those children go grow up now, become real big adults. If you want thing dey wey you want to come and say, this one I want thing wey I know say, ah, this my pikin dey do am. Even when one was still left with you, I know say when you start to dey do live video, one boy was still with you. I don't know, but one dey wey dey bring come out, wey resemble you well well. That guy, that baby, e too small wey e no go dey feel the warmness of him mama. I no say their papa na bad idea o. No be bad idea, but at least the thing wey you use yourself take do, say you go go work, you go go stress yourself, government go come remove so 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 amount go give man, because you no live your life well as a mother. You choose make dem comot for your house, make you get chance take dey get things to do with different guys wey you wan do. That is to say, you prefer your own space than your own children. I understand and I know say this issue of your children being separated from you, you no go feel am because your eyes, there's so many things wey you wan still do for life, wey you wan use your body take do, and these things, they are very, very much on the negative side wey you pick. And that same mistake wey you make for these children body, you are still making it every day, every day, every fucking day. This Monica wey you hold the end of the rope for, say you wan drag Lolo till Lolo die, you and her never fall out for social media. Wetin these two ladies never use their mouth take talk about you, Ivie? Wetin? Dem nyama tabe gbuwe wege nyana be azanza with the social media. We come be say na you come choose your end, say na here you wan stay, Lolo must die. Ivie, choose another profession for social media. It's not too late for you to turn around and build a good name for yourself on social media. You see that girl wey dey dance with brassiere and pants for YouTube. I no wan mention her name because I no fit even watch that one video for 2 seconds without I no comot for where she dey. You see that girl? I think wetin she dey display for social media even better pass your own. If you just come out with your bra and pants, say na that one you wan come dey show everybody, trust me, it's far better than what you are doing at the moment. You go just on your Facebook live, you go curse papa, curse mama, curse papa, curse mama, curse children. The fact say you dey careless with your children, they come collect and go give them to their father. No be anybody fault wey be say at every slight moment you wan use am curse another person children. No matter the pikin wey you wan born today, you see the last child, the last born pikin wey you wan born today, so e no go ever meet that pikin for age. And you mother, you no go ever pray say make that one wey you born today come better pass the one wey you born yesterday. No mother dey do am. So for that reason, I just dey advise you say if you go fit just make a U-turn, turn around, turn around. They talk say they no dey go back. People go say, "I don go back to my vomit." My dear, some vomit dey wey you need to go back to go eat. Some certain things dey wey you no suppose to vomit, and if you mistake vomit am, my dear, go back and eat it. And in this case, Ivie, you need to go back and eat your vomit. Turn around and make Make a better choice for yourself. By now, you supposed to dey very, if you no join dey sell waist trainer, 'cause her matter for social media, e tire me. If you no join who dey sell waist trainer, if you no join dey sell weave-on, if you no even join who dey sell brassiere, people don dey sell brassiere and pants. If you no even join people wey dey sell powder or ordinary body cream for social media, I think she have about 11,000 followers, abi, likes for her page. Yet, Ivie does not know what to do with that opportunity. Rather than on her Facebook, if she no swear for God Sent Foundation today, she go swear for Lolo tomorrow. Then she go swear for Ogiomba next tomorrow. Just like that, she's everywhere. Na make me dey call her, go download that one on social media. I can very relax. Almost to gbenge, gbenge. Iye we na we na de gogo your uru. We na do gogo your uru. Ate de gogo. Ana, sorry guys, if you put bell for goat neck normally, people dey do am so that if that goat lost, you go fit use am take locate am. But the kind of bell wey Ivie put for her neck, even though Ivie dey lost dey go, you go find am, find am, find am, you no go see am. I pray may God Almighty minister to Ivie one of these nights. Make she turn back. Who is paying you? Who dey pay Ivie to fight this one, to fight this one, to fight this one? A woman wey e carry im own mouth tell another presenter how guy take sleep with am, how guy take burst her womb, how she take go end up for hospital for social media. And she still get the guts to come out. She go come dey talk. But people wey dey receive advice from such people, how una take dey? How they take born una? That you now sit, you will watch Ivie for hours. I'm wondering what do people take from it. Wetin una dey tell una sef if una don listen to all those nonsense that comes out from her mouth? Okay, the fact say, okay, they join una favourite. If they join una favourite, go make her anything wey she dey talk come out for her mouth. E go sound well for una head. Ivie, this message is particularly for you. From woman to woman. Maybe sometimes I dey talk am for, if I see some people dey do some kind nonsense, I'll say, "Why you not just call this person, talk to this person instead of come dey talk for social media?" But the kind life wey we dey for social media now, wey I don get to understand, maybe this kind thing wey dey my mind, I go say, "Okay, make I use my Facebook Messenger call." Hey, they go cast me. E no go care, she no go care say na good advice this person be give am. And the painful part is that these stupid people wey no get talk for their mouth, wey better thing no dey come from their mouth, wey be say shame and disgrace, e wear their shirt from head to their toes, wey be say they get 1,001 sore for their body, wey need advice. If you dey advise them, they go tell you say no, na they supposed to dey tell you. Why? Because they get 11,000 followers. They get 20,000 followers. Because of that, they feel say nobody come fit talk to them again because they don't get acquire that social media power. A lot of stupid people full social media. If craze man wey dey street today get access to phone with network, he go still get followers. If craze man today get access to phone with network, I swear to God, if he still open am, people go go view. That is how bad social media is. And this thing go come dey enter their head. Like, I enter live, 10,000 people dey watch me. I must be so much. No. My sister, my brother, if you be mad man today, in fact, if you be goat today, you fit hold phone, press live. People go come watch you. So make a lot of you presenters no dey carried away with people wey come watch una. This talk wey I dey talk now, I suppose to even do am since 8 o'clock, since 9 o'clock wey I don take free. But I say I wan do am when it's night. I no even expect say maybe two people go even come dey here dey listen. I wanted to do it in a midnight when nobody go dey there. If anybody come, if people wake up the next day, if they feel like they listen, they go listen to am. Ivie, this message is from a woman like you, a mother like you, to you. Ivie Nivie, take your time and drop these battles, uninvited battles wey you dey fight. Nobody invites you. If we find out today, Monica did not call you into this. If we find out, really, Monica no call you say, "Oya, Ivie Nivie," but I believe say you quick come out, maybe say, "Na me fit handle am, na me fit take am, make another person no come dey do am." Then you take do am. And tomorrow, you no know the day wey e wan break. This same Monica fit hit you for head again. As I still talk about Melissa Ayo, tomorrow, Lolo, wey she dey draw the rope for, at the end of the day, that same Lolo go fit still hit the Melissa Ayo wear for head. Make una dey use una sense and make una stop to dey give una self to people to dey use. This same thing wey I dey see for social media presenters and followers is the same thing wey I dey see for politics in Nigeria. The way wey these top people, the head, the head, the head, go come carry money give all these youths. Go and do this, carry a gun, give this one, carry a weapon, give this one, go and kill this, go and kill that. At the end of the day, na you wey dem give gun go kill, na you the blood of the person dey your head. Person wey give you gun go kill, nothing dey your head. Nothing. He gave you a gun to go and kill. He did not force you. It's a choice. The fact say you carry that gun, you go really kill who dem say make you kill. That blood of that person on judgment day, na your head e go for show. The same thing wey apply to this kind battle wey Melissa Ayo wear and Ivie Nivie dey fight on behalf of Monica and Lolo. You see the bad name wey una dey carry dey go so. Lolo and Monica, they don get their own. They are not, I'm a fan to both of them, and I can also say I'm not a fan. There were certain things these two ladies did that were really, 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 really extremely bad. That I come feel say as this matter come happen, I come believe say, okay, everybody go just face their two, trash them. They say pikin shit, bad shit, you go carry paper wey e get krokro, iron paper, use am wipe that pikin yansh. The havoc wey these two ladies do, I no go ever talk say this one do pass this one, the other one na im do more. No, both of them did the same thing. Anything wey Monica do, Lolo did the same thing, both of them. So I was expecting, my own thinking say people go attack these two women, say, "Ah, wetin una do bad o, wetin una do bad o." Face them, maybe for 1 week or 2 weeks, then their two go go sit down, they go learn their lesson, even if they go their separate ways. But the thing come surprise me, e come shock me say people were not taking side. Na Lolo I support, I no support Monica. Na Monica come do worse. Na both of them did the same thing, for Christ's sake. There were times Lolo will take people's, the one particular one, somebody go wey dem dey recommend put for page. I no go forget that day. Somebody go recommend for Lolo page. Negative comment for that place. My God in heaven, wetin Lolo fit use that lady eye take see that day with Bible verses? Put the woman picture for audio, Facebook Live. Dem begin lay curse, curse, curse on her, on her generation. The same thing wey Monica on her side still dey do. Say if you comment wrong thing for their post, for their page, they are coming for you. They will deal with you so badly. These two ladies wey una dey fight for stupidly so, they brought this issue of fake accounts. Nobody come dey mind to go comment for their page with their own accounts. Nobody. These two people did really, really wrong on social, did a lot of people wrong on social media. When everybody supposed to gather, tell them say, "Okay, now na turn to chop the same medicine wey una give us make we chop that time." But people come say, "Na this one e no do reach, this one na e do pass." In my eyes, they both committed the same thing. Anything wey I dey judge Lolo for, I dey judge Monica put the same thing. Funny enough, since their fallout happen, you see both of them, do they have reasonable thing to talk about on social media? No. Wetin dem come dey talk about? This one go bring topic of wey go affect this one. The other one go bring topic wey go affect the other one. For me, that is the height of disgrace. Na so God come dey disgrace people wey do bad reach. Do they have anything to talk about on social media anymore? No, they don't. I see the other one post that day. It was one. If education is education important today, yes. Then the other one still go do science to know fake friends. That one na topic to talk about. From bullying commenters, From bullying viewers, now they are now eating themselves. Leave them, make their two use their teeth to eat themselves. Then they go go their way. Ivie Nivie, step aside. Melissa Ayowe, step aside. Because as I talk for Melissa Ayowe own, these two ladies, Ivie Nivie, Melissa Ayowe, una go serve king, receive curse. Una go serve these two people. At the end of the day, na curse una go receive. If these two friends fit betray themselves after 10 years, who the fuck are you? Wey no go chop the same shit. Who the fuck? How powerful are you? Wey no go fall same victim. Don't forget, as una dey do this, especially Melissa Ayowe, Ivie Nivie own is a little bit better because they know her identity. Melissa Ayowe, God, only God knows who you are in the society, how relevant you are in the society. Ivie Nivie don already tag herself, say she be goat, she be dog, she be anything. In fact, she be shit. Because woman wey fit put am for mouth say, "Awala ni ya o." That kind woman, shit wey come out for me, she even get level pass am. We don already know say Ivie Nivie say shame no dey her face again. But you, Melissa Ayowe, are you the same with Ivie Nivie? Will you be able to stand it at the end of the day if this same Lolo betray you and reveal your secrets? Melissa Ayowe, did you go on a oath with Lolo that never, ever, ever will she reveal your identity? Did you go on an oath with her? Or did you bring a lawyer to sign an undertaking that anytime Lolo betray you and reveal your secret, this is a punishment or this is a fine? If no, my dear, one day, one day, e go open. E go open. When Lolo and Monica were friends, I'm sure, I'm pretty sure that was when you were a friend. Don't forget that as you come still be our number one friend now, there will be a time in her life she go get another number two friend. And na there issue of your secret go come out. They go know who you be. Trust internet. Internet does not forget. If na 20 years time your identity take come out, Melissa Ayowe, trust me, my sister, you go feel the heat. Your nyash go hot, and then you go regret. You go regret all these actions wey you dey take. I just dey bring Melissa name into this because I just want people to understand that the video I made before where I just talked about, I talk about only Melissa Ayowe. E go be like say, okay, na Lolo, na Monica person. No, I really don't give a damn about these women. I love them still because any woman, any person wey come be woman like me, I must get love for that person. They are women like me, and I love them so dearly, even though they did a lot of things in the past, and God come still use in own time to punish them put, which is fair, which is good enough. But the part wey these two ladies come dey play for this thing, wey come make social media come get as e take dey. Because of these two people, Ayelala enter social media. Because of these two people, Bible verse wey they supposed to respect, e come still come this thing. Even because of these two people, you go see they go dey carry mouth go dey touch big ass wey they not supposed to. Before you, people go comment for post now, maybe you wan go there, wan talk. Before you know, say you go hear Oba Benin no. Una no just dey fear the Oba. Who give una right to dey even dey mention any juju wey dey that kind place? Who give una right? I just see some fake account, the way they take carry the matter for head, e be like say they dey forget to even dey baff if day break. Once day break like this, they wan go see if Lolo don make post to talk to Monica. They wan go see if Monica don make post to talk to Lolo. Whether some of them even dey know say time to feed their children. Thank God say na coronavirus. No, God forbid. Unfortunately, make I use am. Unfortunately, say na coronavirus we dey, school dey close. You see this matter wey happen this period. Trust me, a lot of people wey brain, their brain move from their head, go stand, go sit down for their foot. Therefore, some of them for forget children for school. Maybe if e happen once, twice, or three times, then they go collect children from there. Their eye go open, know say na social media na im push them go wetin dem for put. Ivie Nivie, I'm sending this to you. My sister, stop to dey talk say shame, you no get shame. Na shame for any person. Be you man or woman, na shame for any woman to open mouth talk say she no get shame. You know the people wey dey use that statement? Ashawo, prostitutes. Yes, I'm sorry to say. Wey dey street. Na dem dey fit dey talk say he no get shame o, he no do this o. But you, Ivie Nivie, wey at least we know say you responsible for that area a little bit, a little bit. I know say the fact say you no stand for street no make you better than people wey stand for street o. Fit dey your house, you go collect bola wey pass people wey go stand for street. But so long we no dey see you for there. That shame wey you say you no get, abeg my sister, go look for shame buy, make you dey get. E good make pikin dey get shame. If at all I talk say that, say your mama die on a good time, say she no witness this your attitude, your nonsense, your arrant behavior for social media, e no mean say your late mother, may her soul rest in peace, say she no still dey feel the impact of your stupidity in life. If to say people wey don die, they get that so much power, my sister, maybe your mama, e for drag you come meet her, then drag you, give you some sense, then go push you come back to life. Unfortunately, I no sure say that kind. Trust me, trust me on this. If it was possible, make your mama, Ivie Nivie, your late mother, drag you for all these things wey you dey do so, come give you sense. If not for any area, in the area of your children, your mama for do am. Let's imagine now say, as your mother don late so, maybe like na so God take design am say the only way your feel for grave say she's a grandmother, na when you connect with your children, you see am say your mama for no dey feel her grandchildren for grave. Forget say people don die, we say na the end. Most cases it is not. There is a spirit world. There is a spirit world. You go see some kind people now, something go dey happen, you go say, hey, you go say, ah, im mama for dey turn for grave by now. Wey happen because really there is a spirit world. Ivie Nivie, for the sake of your late mother, I beg you, get some shame. Step back a little. I know say social media dey, you can dey addicted to social media. Excuse me, guys. You can dey addicted to social media, and it is difficult to pull away once. But even if you can start gradually, one step back a week, one step back a week. And you can start by dropping so many troubles that are on your hands. Drop Lolo and Monica matter wey you hold for hand. Drop Mommy Love Talk Show matter wey you hold for hand. Drop God Send Foundation matter wey you hold for hand. Drop this thing, my sister. They are dragging you back. You have so much negativity in your hands. Wey be say they drag you go back, you no go know. You fit feel say you be working class woman. I'm a working class woman. You get your own apartment. My dear, drop these things and see if you will not acquire more than this, the level where you dey so. Is it not painful? I cannot imagine myself. Oh no, I cannot. I cannot imagine myself say at this age of those children, I no wake up in the morning, come see their face. I no wake up in the morning, come dress them for school. I no come back from where I go, come meet them, they dey play. I no come back, come prepare food for them. I don't think. Even though you talk that day say pikin wey dey with their papa better pass pikin wey dem collect. For me o, for me, my dear, you are as good as person wey government collect her children. You are as good as it. How much are you connecting with those kids? If na government collect am, no be the same way e go be? Are you telling me that that man wey those children dey with, e no go don start im own life, e no go don dey relationship, and you dey tell me say you go get access to that man house 24/7, 24 hours of the day, 7 days of the week? No, my dear, no. You don't have it. It's a shame, Ivienivie, that you have limited access to your own kids. Children wey you carry for 9 months, oh my God. You come born them, take care of them to some age, a certain age, and these children, they just take them away from you to their dad. Wey be say you come get the hour wey you fit go dey see your children. Yet, that thing no break you. E no break. Certain situation in life supposed to break you down so that you can get yourself fixed. That particular incident supposed to break you down, Ivienivie. Then you go sit down, you go say, "Let me fix myself." Instead, what are you doing? You are breaking yourself the more. Wete ni wela, umerete ni wela re dan Ivienivie. You are popular, but in a very, very negative way, my sister. This video is not to insult you. This video is not to insult you. I just pray and I hope that this video gets to you before I delete. All the video wey I still do for Melissa Yowe. Unfortunately, before I delete am, a gossip page already picked it up. I saw it and I wasn't happy about it. I don delete am. I no know say they don already carry am. Same thing I'm doing to this. I will delete it after some time. But I pray before I delete it, make this message reach you. If you no see person wey draw your ear, if you draw yourself ear, you can do it. Draw yourself ear. Trust me, Monica is not doing, she's not doing you good. She is not doing you good. Her children dey with her. You see when she celebrated her son's birthday? You saw her when she celebrated her son's birthday. She sit down. That prayer wey dey talk say, "Your children surround your table." If any you get. It doesn't really mean say na under marriage your children go surround table. You can also have your children surround your table like you dey. But where they dey? Ivie, before you open your live video on Facebook again, I want you to always ask yourself this question. Trust me, this question might draw you back a little bit from constituting nuisance on social media. Ask yourself, if you want just press Facebook, ask yourself, where my children sef? When I don hear of my children? When I see my children reach? Ask yourself this question, Ivienivie. It will step you down a little bit. Instead of you just carry your phone, just press like make begin dey back. Begin dey back. I hope you do go back to your videos and watch it and see how stressed out you look. No matter wetin Ivienivie put for body, go and watch her video. Go and watch her video. E be like dog wey dem never feed for 10 years. So in some cases, she be like snake wey never see egg swallow for 10 years. She's either looking like a haggard snake or a haggard dog. Ivienivie, put sense in your head. I feel so bad for you. I feel so bad for you in the area of your kids, especially their men. Guys, make kids. If only you as a person know wetin you dey miss in the absence of your children. I do so much for my children. I do so much, so much. Sometimes, if I don't do this one, don't do this one, don't do this one, don't do this one. Even sometimes as I go dey do, I go dey complain. Hey, una dey give me work. I don do here finish. Una don give me another work. But when I come see my children that dey sleep, I come look them. You see that stress wey I go through. Sorry guys, network. When I don stress myself finish, I don dey complain say I don tire, una don dey give me this one, una don dey give me, una dey give me extra work. See where I clean just now, una don dey tell. But when I come see them for bed, dem dey sleep, e go be like say that too much work wey I do, the sight of them, e go just comot from my body. If you, don't you feel bad that you don't feel it? So you just like the life of, you just wake up in the morning, gba. The day wey go quick you wash your toto, you wash. The day wey go quick you brush your teeth, you brush. The day wey no quick you don wear trouser, pia, pia, pia. No pikin to even disturb you. You think say na life you dey live like that? You think say na life you dey live? So long say dem no dey know who dey smell for Facebook. Dem don dey know who dey smell through Facebook live. You fit just enter, brr, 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 as you just come back from work, the sweat wey you take work, you go see dey smell am. You just press live. Even on the way from work, you never reach house. Smelling of sweat wey you take work, you just press live, begin dey throw kpak, bru, kpak, bru, kpak, bru, kpak, bru, kpak, bru. Even if I think say, where I believe say where I talk and reach so, if you get the chance to see this video, to see this message, I pray, I pray make God let you listen to am. Because I don't know say once una see video wey involve una like this, una no go wash. As una dey always dey talk am, go say, "I don wash, I don wash." Una need to dey wash, my dear presenters. Edo branch, I must say, I must say, Edo circle. Make una dey wash. E no be say na only una go dey make video, dey expect say make people dey listen to. If you see video wey person put your name, whether the person reach your level, whether the person get followers, whether the video wey you wan see, so whether people don view am or not, as long as say you see your name, go and listen. You go still see one or two things. Take. Make una, the presenter, no dey feel say na only una fit dey give person sense. Na only una fit dey talk wey people dey listen to. Una too need to listen to person. I do video for Melissa Ayo where I tell am wetin I write for that my video. I say, na small pikin dey kill native doctor. Small pikin wey no know anything. That native doctor, dem go say, "E don kill this one o. E don kill that one." All the mighty, mighty people na kill am. Trust me, the person wey go kill that native doctor, e no go reach that native doctor toe. No reach him toes. Wey go kill am throway. Now I tell Melissa say, "You just dey reign now. You dey shout, Ndaboski Baose. Na you be this, na you be that." Trust me, my lady. Person wey go open your nyash no go reach your finger. You go open mouth, because if person wey reach your level open you, e no go too pain you. So people like you, if God wan disgrace una, Lolo and Monica case, wey be say e make sure say na their two go fight their self come out. If God wan still disgrace you, na the person wey come small pass. If they tell Lolo and Monica say they go bring their matter come social media in this way, you know wetin they go expect? They go go dey look on top, on top. They'll come look, they'll say, "Who dey on top wey go fit try us?" Their two go say, "E no dey." Ah, nobody dey. Where they reach, their two go cast for each other for there. Say nobody dey social media wey go fit drag them come out. But nobody big pass God. When God wan drag them come out, wetin he do? He use their two. Since their two don use their mouth talk say nobody for social media reach their level wey go fit drag them come out, God use their two, drag their self, their two by their self, carry their leg come out of where they hide. So you see this case wey dey go on between these two ladies, it is beyond the physical. It is beyond the physical. People wey get sense need to remove hand from this thing. Kpata. I don comment on Lolo's things. I don comment on Monica. I just dey look my own for inside. How you want it end? Even though I want it to end so soon, so quick, in a very peaceful and nice way, make everybody dey get their peace for social media. At least make dem begin dey talk reasonable talk, because right now, this one topic go dey hit this one, the other one topic go dey. They are confused. Both of them, they are confused. They don't even know what to talk about anymore. So na so me I be expect say people go just fall down. They go say, "We go see how this matter go take end." But no, the likes of Ivie Nivie and the likes of Melissa Ayowie, they say they wan use am take rub, use their head take rub wetin they no know. If you don't know, their fight is beyond physical. This one no be fight wey be say na normal fight. Una know now for social media, no matter how you big reach, no matter how you strong reach, no matter how you popular reach, you see this Hushpuppi matter wey dey so, you see where they fit arrest am. After 3 days, nobody hear the matter again until they come release video. Dubai release video today, no be we dey hear again. No matter how big you are for social media, If your matter come, if e too last 1 week, if e come too drag, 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 go drag reach 2 weeks, that matter go comot. Una never ask una sef say why Monica and Lolo matter never finish till now. Make una take get sense. Say this one no be normal Facebook issue. This one is beyond physical. Allow these people deal with their problems. Na their two know where they for meet, and na their two go know how they take cut where they for meet. E no be duty of Ivie Nivie, and e no be duty of Melissa Ayowie. Melissa Ayowie, Ivie Nivie, mark this day. This day, mark it. If una no step back for this their matter, the end for una no go good. No be swear. Na wetin you suppose use your brain take reason normally say this matter, how e take come, how e take dey, issue wey two people accuse of themselves of adultery. You think say that kind matter na simple matter? Una dey shook head. They talk say na this one really do am, the other one no do am, na the other one do am, na the other one no. Una dey there. Na their two know wetin happen for inside house. Na their two know the day wey e break for them. Na their two know the night wey e dark for them. Leave these two people alone. If God say he wan drag them till where he wan drag them reach, disgrace them reach where he wan disgrace them, let God do him work. Make any man no put hand. Situation wey be say na two friends dey look for who I go draw make go support me, even to the extent they don go dey meet people wey they don still use this their mouth take insult. That no be big shame? This kind thing, this kind quarrel never fit happen for, as in this big for social media. E never be. And una no dey think am. Una wey dey take side, I go dey see una fake account, go dey make post. Ni adjusted woman, the ekpeti head. And I saw today, to God make me, let me just chip in this. I saw today one Facebook fake account bring Lolo picture where her son embrace her for back. Ah, God in heaven, will punish that person that did such. That thing wey una write put. That thing wey una write put. God in heaven will punish anybody behind that video, that picture. The son just dey play with him mom. But because of say una don choose side to pick for social media, una go write say na the son don dey see how they take dey sleep with him mama, so him son wan sleep with him mama. That's so bad. You see how bad this thing dey? You wey write that thing now, you feel say na fake account, nobody know you, but God know you, and you go born for this life, and your punishment no go dey very, e no go dey different from that thing wey you do. When your pikin go begin bring a mama age come house say na him wan marry, you go begin dey run up and down say who do you do? You no know say na you use your hand take do. The same way wey as I take vex when I see that picture today, na the same way wey I vex when the day Monica brought Lolo's son video on Instagram. I was so mad in my spirit. I was so angry. And I told myself, make una two fight with any weapon wey una get, but make una remove una children. Make una remove una children. Fight wey adults dey fight, wey dey begin involve their own children. Na that kind matter. Now una wey no know anything begin dey shook una head. Dey put una hand, dey piece meat picture, dey bring come out. Did Lolo did wrong in releasing a video of Monica where she was drunk? No. Did Monica did well to bring a video where they say, where Lolo send give her when their friends were good? No, she didn't. Both of them, they're wrong for that area. They knock each other once. You knock me, I knock you. This matter suppose die for there, if not for the likes of Ayowie and Ivienivie. Wey be say last last, the end no go good for them. E go come even be say this Monica and Lolo, their end go dey far better. Their two wey really be like when two motor head crash. Two motor dey come from up two opposite side, they come crash. Where you expect say e go scatter, no be the head. But in this case, wey be say Lolo and Monica face each other and they wan crash, so the head no go scatter. Na the tail wey Ayowie dey and the tail wey Ivienivie dey. Na there, na people wey dey there go sustain very, very major injury. A lot of people don send message to Melissa Ayowie in a way where I feel like say, okay, they just dey send the message in the form of they dey support Monica. It's like Monica supporter come come out, dey send message to Melissa Ayowie, blah, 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 blah. No, if you want send message to these two people, my dear, try and be neutral. No get the side wey you dey support. Just come out neutral. Drop message for this one. Drop message for this one. Then get the hell out of there. No come talk to the extent say, okay, dem come dey feel say na Lolo you dey support or na Monica. I feel bad when I come dey read comments for Aproko when they dey say na supporter. God forbid. God forbid. I no get any person wey I dey support. I'm on social media. When I see interesting video, I watch. Once I don see that title, since they quarrel, that title say, okay, na to insult the other one. Oh, but I no dey there, I no dey watch. And since they don start their fight, they don't even have anything meaningful thing to present. And you, Vieni Vie, make I no be say I no dey stress your name now once. If Vieni Vie, go buy weave-on, dey sell. You dey get free day. I think you do video today. You say today na your free day. Order weave-on or waist trainer. Keep them for house. You see this your free day as you dey house, advertise am for your page. Trust me, people will patronize you when they see a little bit of change in you. Instead of you to go dey fight fight wey dem no call you. Vieni Vie, waist trainer, hair, body cream, or organic soap, venture into this business, it will go well for you. Move on for fight wey be say you no know what it is. No matter how Monica go explain this beginning of this fight give you, no matter how e go explain am reach for you, e no go tell you wetin really sup. There is more to the things that meets the eyes. Una no know wetin dey. Me sef wey dey talk, I no know wetin dey. But na my own way wey I don take look their two, I come talk say this matter, e pass ordinary. This one no be just two friends fight. Something dey wey their two never vomit. Maybe by the grace of God, they go vomit am. Then be like when belle dey turn you, you go vomit small. Your belle go still dey turn you. Trust me, until you vomit everything for your stomach, your belle no go settle. But why these people are trying to vomit whatever it is that they have in their fucking stomachs, Vieni Vie and Melissa Ayowie need to stay off. Stay off at least, if not for anything. Make we know who get the strength to fight pass. Whether na Monica go fight pass, whether na Lolo go fight pass, so leave their two make we see. You know why? If two people wan fight, sometimes you go come, you wan separate them. Make una no fight o, make una no fight o, make una no fight o. Then the thing go dey push them, make they fight. Ah, I wan fight. Then you go come leave them. Nobody dey hold them, make they fight. Sometimes they no go fight again. Because the presence of people wey wan come settle them, na im dey ginger them say, "Make we fight, make we dey fight, make we dey do like say we wan fight." But the moment everybody step back, you go see say they no go fight, or maybe they go wan fight. Before this one drag this one head, the other one drag the other one head, the other one pull one for the other one pants, they go tire, they go rest. Until these two people, Melissa Ayowie and Vieni Vie, step aside. Trust me, my people, there will be no peace on social media. Una see that juju wey they carry come the other day by Madam Suzy Suzy. It's a tip of the iceberg. Na little be that. Una go see worst for social media. Worst in a negative side. Worst in a way wey be say una go come hear say they talk una Benin matter for another place in a wrong way, una go dey shout. I still see one video the other day. One lady again, I don't know whether na Chichi, wey they say come dey throw mouth for Benin people. Why they no go throw mouth for Benin people? Ihe wey no nyakpa ati okponsome, no ma nye egwe ya wewa. When you Benin people that is supposed to represent Benin, Edo State in a positive way, come be the same people wey dey use mouth dey chop una sef. Benin person go curse Benin person, ayelala. Ishan person go curse Ishan, juju. Oyokore woman go curse Olokun ojuju. Then when you come talk say for people wey come stay aside wey dey look una, they go join una na. No Benin, no Edo State presenter get the right to go insult anybody wey insult Edo State. No, na una go start to dey reform una sef. By the time una begin dey behave well, trust me, those people no go try am. Say dem wan throw man go Benin. Dem don say una don turn una own gold to pieces. Then dem carry am from una, dem go use am take go clean toilet. Ivie, you are always saying wey you dey represent Edo State, you dey represent the palace. You are representing the palace in a very negative way, my sister. Your name is Ivie, and Iyawa wey mi oja. Trust me, emi oja we Ivie we ya on social media, my sister. Emi oja o ya on social media. Eve na mana tie we una ari eva una we tuki ave. Evon ja e o ya ve, my sister. Fight wey dem no call you. You go there say you wan go fight. Na useless, stupid fight. Na you go fight. Nothing wey anybody dey tell Ivie again wey dey pepper am for body go say, "Awalali ya, Osanobua me la ni inu ya ti je." Ivie, your mother is hot. No feel say because your mama don die, no dey see you, no dey hear you. Trust me, your mom is hot. No mother go want, whether she dey alive or she don die o, make her child dey useless, wayward, stupid. Who never curse Ivie for social media? Who? Who? I no. Yet, you no dey touch Ivie. So, see, there is a big difference from having a thick skin. When people go talk say, "I get thick skin," e different from, "I no dey shame o." I no dey shame na in a negative way. Thick skin, when you say, "I have a thick skin," that one na be the positive way. Thick skin say terrible things wey be wan happen. In the face of storm, you stand am. Where things be wan happen badly, you turn that thing around, you make that thing to become good. The thing wey people throw come meet you, make e hit you, make e injure you, e meet you, bounce back, e no do you anything. Na im be thick skin. Then to come say you no get shame, e mean say you useless. If I talk for this video say, "Ivie, you are useless, you are stupid, you are a non-entity," my sister, just know that it is the words that you've used for yourself severally on your videos. And when anybody come dey give you those words, dey say you are stupid, you are wayward, you are a non-entity, you are nothing to write home about, don't be angry. You already portray yourself to be these things. So, my dear sister, take a time, sit down, think about yourself, think about your life. Try and make you weigh social media, then you weigh your own life. Make you say, "Which one I want?" I no say make you no dey social media, because that's the mistake wey people dey make. You go say, "Make you comot on social media." No. She have rights. She get the liberty to be on social media, but do something good with it. Like I said, dey sell human hair. Monica no fit kill you, say make you no sell human hair. Shebi Lolo friend, Naomi, she don dey sell. Social media na big place. Even Monica herself still talk am the other day say, na social media, everybody carry your market, take your position, face your direction. Your customers go dey there. Ivie, go and buy human hair. Order human hair. If the Monica you are fighting for, if she's a true friend and the sister that she always claims she is to you, I am sure she will direct you on the path to get these things. She go show you how to do hair business. Failure to do so, na there you go know whether na just fight na you come dey fight for her. Or cream, she also say dey do cream. Dey how to teach you how to do cream. My grandfather, though I not too know am so much, he was a very, very powerful tradomedical doctor. I no call am native doctor. Tradomedical doctor. People wey dey use native medicine take dey treat patients, na e be. Nothing wey that man no know. May his soul rest in peace. He's late. Before he die, none of his children dey near am, 'cause they just grow, everybody take their self, go dey work, go marry, start family. So most of them no too know wetin their papa know, all those medicine, they no too know. But my dad took it upon himself, Come meet him papa. Come say, "Ah, papa, one day you go die o. All these things, so we no go know am." Papa carry biro. He say, "Me carry biro and paper. If you pluck this leaf, mash am together with this leaf, you give am to pregnant woman wey dey labor, labor go easy for am." He teach am. Why I bring this talk come? Monica, you know how to do baby cream. You need to teach your sister Ivienivie, because I believe say if Ivienivie get wetin dey keep her busy outside of work, if she's not at work, she's busy. I'm not sure say she go just dey grip her phone, begin dey talk nonsense for social media. Teach Ivienivie how to do cream, make she dey sell as well. Before Lolo begin dey sell bra, I mean sell weave-on and other stuff. So she was selling bra and pants complete. Nothing wey person no fit sell for social media wey we dey so. So if you want to sell pant and bra, you can go into it. You have a big network. I saw the other day, I think it was up to 11 or 12,000 followers all over the world. You can start something with it. If you no dey work, begin dey advertise wetin you dey sell. Before you advertise for 2 hours, sleep, you go tire, you go go sleep. It's so bad that if Ivienivie go even dey bed wey e wan take sleep, e go still quick am press Facebook live, begin dey vomit. Ivienivie, your children are your vomit, and I urge you to go back and go and take it and put that upon yourself, if at all mist dey. Because the other day, I think I hear say Madam Oga Patapata say mist to rectify the mistake, e no dey again. So live your life in a way say when your children complete, reach adulthood, they begin dey surf social media. Anyway, for me, I think you have made so, so, so big mistake on social media. Those kids will grow up today, they'll come enter social media, begin dey see their mama dey yarn opata. You no stay with them bad enough. You no fit go build yourself on their behalf. Say, okay, if they grow up, they come reach social media age, they wan come dey see. At least they go see their mother dey speak, dey talk motivational talk. This thing wey happen to you, if e happen to smart woman, that woman go take this thing, hold this thing, e go run with am, go use am do something positive, go use am send message to people, people wey wan fall victim like her, people wey wan make the same mistake wey she make, they go go use am, take go rescue them. E just happen to you, you just carry am chook am for toilet, you begin dey live wayward life for social media. Your children come grow. Nothing you go tell those children, even though you feel say you go dey send 500 euro give them, make their papa dey take care of them. My dear, your absence, no amount of money can fill your absence in the life of those children. The only thing wey for still fill, wey go still for still good small na if to say they grow up, come social media, come see their mama dey talk reasonable talk, dey enlighten people, dey talk say this one na mistake wey I make o, wey be say my children come dey so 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 and so place. I dey talk this thing so because my children matter dey pain me. I no wan make fellow woman like me go still fall into the same mistake. If to say you dey do all this kind thing, trust me, na little things you need to explain to your children when they reach the time to ask you question. Yes, those boys, they have a lot to ask you. And trust me, the kind of person you are, you are not prepared. I believe say they just still ask you some kind of question, and you just still yarn opata give them, comot to them. You know they pain you. So nothing in life, I believe so much, nothing in life don late until person die. Until day wey person no breathe again, na that day everything over, everything finish. Until then, you still have the chance to make a change. So if here I am urging you to make a change in your life, do something good with your social media time, with your social media life. All right, guys, I think I don't want to go far. I no even do this video made long like this. Thank you so much. I know there are not much people viewing. Thank you so much, these four people that are here, and I beg you to please share this video. Maybe one way or the other, it will reach Ivienivie. The small way still concern Melissa Ayowe, even though I no put her name, maybe she go still listen to am. Make she leave the fight for the two friends, that they know where they meet their self. Thank you so much, guys.